Os oes gen ti wir ddiddordeb datblygu unigolyn yn academaidd a wyt ti'n mwynhau gweithio efo plant a phobl ifanc yn sicr cer amdani. Mae o'n gyfle i addysgwyr i gynnig yr addysg gorau, ond er hynny, dim yn swydd hawdd. Gall fod yn rwystredig ar adegau, gall fod yn heriol, ond yn sicr, os oes gennych chi'r math o gymeriad sydd yn mynnu parch a rydych chi'n berson brwdfrydig, yn berson cydwybodol, un sy'n gallu ysbrydoli, ac ymynnu'r gorau bob amser, yn sicr mae'r swydd yn berffaith i chi.